Gymani diari agus tá fáilte rú beag clárna seachtainna seo. Sé Maidhc Dainín Ó Sé carachan na géirí a bhís a córálum ar a gláise a nocht. Tá ina bhór ar nó le fad an lá ar a chud ceol agus ar a chud scríbneoireachta. I dús a híl chuis agus ésanna agus cha sé tréimhse na dhéisin Hall America. Ar a heachta bhhaile go cha sé chúglanna déag agus fi i tamáint leirí baine himpeall chiaí. Sin chéad ar a riamh sa dána a dúirtlumm gur bhain sé im le slúsaid na chaiste chur le ráha. Tá chéad míle fáilte rút Maidhc Dainín. Máirtín. Tá sam gur méidir go mín tú ginseach cáil bhréag an nún san álacht. Níor bhain tú an im le slúsaid bhain. Da bhain san brítharbis. Bhain. Agus is minic slóisteálas sa mint teolas asna da mórfís agus slóisteálas a lánradí. Ach ben rod bochrúir a bhainis le slósad ná im. Agus slósad aimiid be. Ó slúsaid aimiid. Machas chigan. Sé. Ce sort ámad? Ar ámad speisialta? Bhí aimiid speisial hána daile be. Sé bheith na gair cha sé bheith crúig. Gus ar an slúsaid mór go máin? Ach sé comór le slósad ní sé bheith fá slóisteáil i mór le sé. Ó sé. Cosháid. Nó darbí. Tá nó do bháin máil mócha an aimiid i bhec. Sé. Ceann óch siad láib agus net fá prína múinte san. Tigim. Ach, is this an áite ar tú gobair nó an sa grímarí bhí sé sé. Agus ar is cinál siomra mór a bhí sé bebenn. Áit bhór rí bheith bhí tí chuigean an. Bhí rácha gan aimiid agus bhí ceann stéin le stíle san go do go mí sin Sputnikid. Agus sé dabh go Sputnikid, bhí díon tús an Sputnik chuig náda Sé. San éir fadó an Russian. Agus néanta go chu Sputnikid. Agus nar bhí sa slóisteil do chu dimin sin cenna tar tú a chur. Bhí sa chu náda scála chapá le chiad meachan chu náda sa trus. Agus gan dúirt ná féna bhin. Agus ó sin sin san níim sinna be i dhéontaí an puntaime. Ó an dát sé sé brítharbis. Agus sé an tím a chrú a chlóisteán an tím gombeach salan chu tíd. Chruach sé. Bhfuil túrálam go méid tí agus tála githe ime ar a go ráin bhain glás amach nar a chluise siad go bheith Maidhc Dainín bhí slóisteáil. Baiste hén iad a ferníos me a bheith slóisteáil. Bhí tú pí mór gobaid acu barnú? Bhí siad bblion thugus sa stíigh sa déirí gobaid agus san chós amach tamáint. Séad roimh chearí cóapa be? Sé, bé sé déirí disposal board. Sé. Agus ben blion chéanana bhíad a dhéanamh film hir. Gur go gine Rangers Theater. Ó sé. As dhéan dal gobar don film dá bhaile má. Ach dúirtlim hain go meach an créimríón ar bheith Rangers Theater me meach a bóir. Ar bhain tú punta behes Rangers Theater bhain? Ní bhuinas an dahas. Ní bhain. Ní bhuinas an dahas. Ach bheith vís cóma has mar dá reinse gobar Rangers Theater nó bhain cíochtna peún bliana. Sé. Agus bhí tú thuúglanna déag agus fin sin ar i loirí? Ar i loirí agus déirim sé leat obaid chrúig ach obaid anna hásúla bheith. Agus cén táman éire ar maidin le hí isteach ar a rotha? Bhín éidir héidir cehéir a chlog. Agus bheith leanna bheidir mé díanta gom sa grúhidís. Sa lehéile trééis a chrú. As bheith mólach bainna gom don na hochta chlog ar maidin. As bhín mé meach a bóthar leis i géadólach. Se chi míocht tú bailún bhaine ceanna bhdíní be? Well, bhína bailú godas na ferimecha agus comá is gus na créimeris. Se. Brathach sé agus cén 6 fermiúí bhíann. Tá sam. Agus son téistíine sé mar chéadolala chóstó tíleúil, be reinine machtí bailídeoh nó go dtí licna agus bhlacha le bhús na fermiúí mar téistíine. Se agus cén táman sin imíocht láibre díntead? Ach sé 16 trána. Lá fada bheith. Ó mu se? Lá fada bheith. Hí me sin iscoilíon ar bhí túrá an cehéir ar maidin na géirí go háréití go dóchlog sa lá. Ní bheith fá. Ó ní bheith fá. Sin éon lochta smó bhí gom sé an jab. Chás mo chlán suas a ganastom. Ó sé. Mar bhí a gobail seaó sé óidechuig sa bheán a fe chocht bhíad am líon. Ó ghomh go dómh? Ó ghomh go dómh agus son bheith chéidir bhí go anna héráideach. Tá sam. Agus beidir róhéráide anna le hastáil sé bhil sa táirní bheith sé go an éair. Tuigim, se. Minic bhí gáil headpáid caidna chaide agus muid an héin nig mar tuistigh an réaltat agus Gnún anna bhleán? Bhil, mar díar a dáach an baine go dín factory gom statan na leiríocht ní dúach factoríomlinn mai jóir sin. Fadí thugus do chuid baine díon áit in ám. So dí mar sin.
Rá an chúgleanna dégus fisin níos cruachte ná do chu d'éibre London agus America, mar dag tú óg Carachán. Well, ní raibh dá ríide man os me canna héamh. Duine sé mise gin obaid am món mhuinis. Agus déidir ní gcónaílim hain catcha gin dewa í le nach déneomant í déan leie. Agus fi bháin gon dé bríos orin de chlik fada fós sé dína machchas leí agus bích mhuinis gom fós. Tuige minúis, Is tá gáitlíchan é bidú, dólas de bhúil is tá héna bharú. Nu ceanna gin déthginn sochar is a dhéanamh gart. Chasí daoine ní le sam faoi Verica nuis ní bheith mór an óla sem, ach man go gasí daoine sesanart bheith cinál géir agus bheith géire neart a ibre bhaint heasad nach. Bhí strábas a gom sa hála na bhí a gobad a morfís London. Agus ba í gaid céiríocha be. Agus an ferras fear vís a gobaríomh na fer á London, sa héad jab vís. Dug go círeach nuis mar deara, dug sé ein sóla sit mai alca círeach a bhíanad. Thughuis, dem si let, dúr modar siúdn hefur erdú be. Binech é. Bhí sé a henis. Agus círeach a be, agus ní arméni mé Tigim. Agus ní sé ceatná a cóideach, verís fuair sé bás chéad blianú henni chós síos. Die náid ní géirí gur basa chun déanam siúrácha sé marh. Ní an measa bhí gom. Ní rá muintir na náitechaí míochtaí áitechaí céanna gobaróib chu hintric sin rá chéile chuala me. Ní raibh riamh. Bhí Landaí ó chana mar gobar mthúntasa agus is cínim fer a bháin. Leanna sé suas tí de saite agus ní mar ag mun sé chlóstal is slósad. Agus bhí sé tíige. Ach ba gaid ní haní sé na leachtain fe seachtain na dhéag déidir sé leat. Tá sa. Nuair a dágad tus an baile ní rúrtúla hab gur a tuil go London. Well dúirt le rás dul go bleach léí chluthe pelle, a rud a bhí fír. Bhí céirí agus duine gimmart sa chluthe le cheannis bblion sin. Agus dúirt le go bhainthe deanta Carla má feic seachtaine im leach lia. Gan an túla bheith bhhailm. Ach nuair fuair mé hénim leach lia, lémas a mád agus chós trasna déimi de háil a London. Mar dá níar an lecha go baile is gan meach sé blianana díag, déad í stand túra óg. Tá sa. Ach nuair bhís me. Agus cén bealacha chuir tú nniuúlróib gur a tú sesanna, ní an fóná. Dúirt mí de hálam scíb a bhaile. Scíb a bhaile ní sé scíb a bhaile tapig. A bham na bach dead bí má basan á digna as go bí is na hen tígus stoch an uair a bham níidir mé le lia táim an so a London tá jab fachta gom cí mé teachta teún agus go mé cúpla skillin chut bhil fuidir leití hena se an bháis brífar mór fada de leitiid ó bhlig gear chirt há gríbiste tó dúrís go rá sé dul go bleich lí agus tá tú san hála London. An bhfuil go go bíon áte bhar Jack Ripper seachtar man á. Ba gaid ví a go sanna. Sanna. Agus na tháinig tú bhile in sin es máile be dágad tú leil go America nó tú gobar chuide be himmpel a cheantar héine de daróg mar dear. Bhí sem leidóg ruthetáigh sin tar gos go America is go sú ge fé méid. Ach ní a betarige a chohátí. Ní betarige da. Be nó fá a bhélí. Agus beidir má seansa chu nóá croin. Or fáilte bhór a bhí bhaileút nó ar sé a tuairte maichaid go bhhar go ní churis aigad a bhile na haint chuid. Agus bhí anna bhaoach mar bhí aigad gáin an nuair sin. Ní feici gine go baile. Gorta bháin, bó agus asal. Nus bhí ceangal mhór ag Dainín dána be bhí Daini Dan sé. Ní mar a chu gúach bhí sena hí an na cháánra. Cho sé sól na diaga fihéan. Gan sé chéidir blianana díag. Agus bhí sé na Héaránach de America, thug sé macha fáipéid. As bhí sé post America ar dána sé bhile chailecha chéadhhaid ó fáile bé. Ó mu se? sé agus bhí had leiste háir an fós tá sé meachtain fós. Johnny sé hí sa Southern Illinois. Ó bhí Dainín post a faoi ró? Bhí agus bhí ahir sin post a fééis í. Dan buí. Dan buí? Bhí. Ní gánaí bhíon Donald buí á fós ná cóirí a chuige. Se, agus bhí sé posta tríhuiide? Sé posta tríhuiide agus bhí sé héanagus an bacán géad fósa pósta le berte fér a deide. Aber ríist? Bhí sé héanagus an bacán géad fósa. Se? Pósta le berte fér. Ó mu se bhí. Agus tá gáilta chuisteach lumsa go choíine. Iad néine fósa
idir dún chaoin agus trochad í bhóráin. Mar bach gohelgam is na hen dial dunne go. Cén rialann se bheith go dáchail cear le chéile bhaig meistú. Síst dáchail cear agus ní héine sinach bhí mar head mar oncail chunig gus bhí son ní sin ná. Bhí baide. Les oncail. Ar sí a sé Skapper sé ní bhd metúsle máil chuna dhéanamach. I bé náid chéanaan sin hall necha tusanú gargó agus an tíbar a tair. Se díideach mar sin éon béas a bhí gunne. Nuair sin bhíocht na hen chlán beidir gur New York chlán bháinis Boston chlán le Chicago be sinne. Gus céir a bhí tú íon a hallá ní bí go a sír róbach, thugus a séráid gáhís me checht London ó heh an construction da dúirt le hain ná réine macadóí sé construction. Fu is jab de séráid a chustíige sír róbach. Hiad jab a bhí gom a gobuid ar na daachsaachtaíad fallbhú leríos. Agus fer gom am hátas. Rís cheappas go bíarla eitigus na cacníos. Ach ná bhfuile an black man from Alabama. Is you is man ar is you ain't. Ríistar sem sé ha mé bíarla hála mar ríist. Agus meúra an fear dubhar a sé tuiscint fear charchan go máile nach chud béirla. Féice an tamil hí féice an seachtainna bhí mar go breá. Agus rá béirla má héidirrá. Ní rah sé róganna, ní rah sé róganna fadaníis. Or bhí béirla mai an bháid mar naciil san angana bé. Tuige minúis. Níomh sí hir sa fír réalta an bhí béla bhaithe sin. So bhí ábhar des béla gomsa. Ach ar gail gibh Dainín Ó Sé agus í héine láirlaí. Agus bheith béla an scothid agus an chamág bhá ach gail na láirdí nach chaiteirda. Tá sam. Gail na láirdí sé gána í agus saiteirda stohan ar dé hocail béla gomsa nó grós tím de blianana díos. Stohinará. Ní rah darí bheith. A tá go sé bísta éon de láir béla bheith bísta fiochantar. Well beitas a caint ngéilann lumsan na siríiste agus béim se caint ngéil go léitsa sa dar a chuid agus betála ceolhain freisin ar báldog. Maidhc Dainín Ó Sé as carachan agus spéisiach le ceolhain ag túsan chéad lélinn agus tiile seannach a sfuo freisin nach fanna gilín be mu éis hééis na bhuagraí seo. Lagadíú an des go deo réitas mo chetí fit tú an mechan bhaintí taanann sinnis. Céireachta bhil ó an mór an tíú híar nó ó an mór daoinecha sé brúnú na nesta bhe Tá úmas ar lehead gon busca chuleganna bhfuil busca ceola gar na úmas go leach. Tá ceann sin speisialta bhfuil. Tá sin an speisiala tá 6 busca fada gom. Ó bhfuil. Agus sé tanna ceanna sinna ha ceanní sinna gom ná ach ceanta sé Joe Cooley fi goachtaach. Mu sé Chicago na agus 6 go dó. Agus déim sé leit go le déanana mu. Tá ar ben branda céna agus a díana céna agus an busca bhí ag Joe Cooley cean glas a bé. sé an 6 chéanna ach gon ceann dearg a bé seo. Agus an ceanna bhí go Joe Cooley DC be bhí go Joe Cooley. Dtí agus an sí mó. Agus a gom sa DD Sharp. Ó tu minute. Sé némar hála muosa agus tó
ná bach nótaí mar agur fá nótaí is mo choil storm go galstig sa hánta gána í. Léhinn tú ceol? Ní félum ceola Ní féidir ceola léh. As félum ceola scríomh tlí héin. Ó benachí? Idir an chhlape agus musca. tuigim sé. Agus cross don bres agus líine don rá. Tuigim. Agus féidir le ceola haint balla íart go agus gur had fin bísa sin. An chéad musca ceol a fuair tú ceanúí? Ó catsa cilcaca gil dara. Bhíoh chláir i réidio an uair sin. Lár legus, bhí sé déanamh sais bolscaireacht muscaí ceol, catsa cilcac, hónars. Hónars bhí go. Agus hana man díal sa mis léim háid, bhí sé gobar sa chháil nó sin páidí. Ná iasa musca ceol. As bhí dúra páidí chomá sa ceol. Hana man díal sa sin túr sa fiocha stómpóta sin chud fisid Cadillac nó péadach gon túid. As fiocha pictúí gos. Fioch man macha ceúnsaach go háid. Préib téidir bháthir bneachtaid na hanam. Sí rá fúntain. I John Busca agus bóra chud rá fúntain nóir sin. Agus ná habba déidir néachadú sí. Mar ná chosfáid Daini caiinte agus ó. Sé mar deireach sé éon cheoltóir sé sin ní iondar feicríomh a cha meachta na fícin túgara ó go háid. An pigan na bóca deireach sé. As tá sa díobh a ríis fuil bud i Busca go háid agus na scílam. Tú Kildara? Ó ní díal leis, tí de bosta hána sé. Be há caiinte chóirda í timppla i berstal agus ó. Hána sé óhhail na gála i maisgil, chus féin sé teála sé maisgil. Len dealas isteach. Bhí sinú ce a scanna olah go baileach san chun na cóirda í heara. Na choirí bhínta nach jou sé be Busca ceoliste. Bhín táilín. Ach, ní bhéidir hín abta sé mint. Nach rá? Ach, hana man díal sa maithir, túda mai sin, sa Daini. Féidir chlís ná hasa sé. An bóthar óhuaig chun tráilí an Portavíige. Bóthar óhuaig, san bóthar óhuaig. Bóthar óhuaig chun tráilí. Cheapan rú bé Jimmy Shende. Ach fé seún seachtain na basbí Porta go maithir ní bhéon bheithar Daini san amach. Agus ar ósad go ceol ag Dainín go dtí sin? Ní rabh sa. A chála ag Daini a chud ceol bhí Seán Cachlan tóg sé ceoltóil anmhaith áitiúla be bhí sé sa tí na hánta America agus bhíoh Busca go Seán. As ceoltóil mór Chicago be Seán. Agus ná bheith Daini na muscin. Níor ceol ag do bháthir míoch? Bhí an óránaí ben bháid. Ó bhí bellets álaigh an bháid agus bellets bíarla. Cema dúirtú gur gargan daingan í be? Se, bell na bóile. Cén slunne bhíara? Cinédig. Cinédig be, se. Agus bhí dehairigh Seán céirí Johnny. Agus bhí sé sin san nairé agus chuidecha sin isteach san náram chud nairé isteach náram hasna. Rimi sí ciad chu go dána san chun fólm chunas gona í slodí láh seáil go ducha sé hanáis agus na lead sa bhúine. Plána bhí an mar deara? Ó plána bhí an agus ná chuidecha mach an reince tríd. Ach na bhí sé cogamach na agus sé díag ná gi mi sé rud go duchtar spélar éhálaid. Gi mi sé gan cead agus léim sé stímar an sé isteach go Portláige. Agus bhí sé dáanta Ryans mena feic seachtainine tar dána sé nuas a bhaile. Agus sin rud animach baisteach chuid nuas na míta na háid ná Johnny X. Agus sin tagad maisteach Johnny X Soldier. Ó sé. As na bheith mé scíomh leabhar má jóir agus déanana mé leabhar scíomh jóir. Sí an bheith gin leabhar Johnny X. Agus bhí túrála muidir cinteanna faoi Johnny X se uncuile teisianis agus ben chéad leabhar le faoi seo. Ó big, ní an dóta san agus úscíal staúla ganmh dá. Agus na a tháinig sé leis sin bhí sé mar cheanródaí ar am reinse áitiúil gona ar réir a seán. Bhí sé le spóil ambuis. Mu sé rá? Bhí sé ón héna agus Jack Brush man bhecha chuidir láta agus sa teans mar bhí scéitara. Tí minúis? Bhí scéitara as an fír. A bhí Jack Brush bailile bhánaigh. Se. Cainte de chu leabhra tána déag nach bhfuil go leabhra na sé? Big na gindia go go mí scóir na nóla. Ní cintéag? Se. Tá tiile le híocht le chuna. Tá bháin is le teach. Ná an bhródúil ar gúil de chu leabhra ar nó na cuasaí orteiste go sodí an chinál. Agus dá riadh sinné gin. Bhí sé mar scíanóid. Agus tócha gaigh beáin an ábhile. Bhfuil tú a hentais mar chuine go scríbneir í mór an na tíre go bhhar an méidsin? Tásúlam gohfuilim, as an ggólim agus na hánta san dear mé méidse, caigh beáin an ábhile.
má cíóide, mar tá lán cíóí má hatmó na fóil na hantas riomh agus sé trua. Ach na recin san níl me caiintina sé ar chiaí mar tá aine forlehanartach fá ciaíach tóci muid cúlan túidir a gún líise. Tá siúil sí sráidin sin agus feiceachtainna cinn Maidhc Dainín. I bed na leabhranna sé thnín sé an nuasaid nún ceol mar deara. Leabhra smó. Leabhra smó. Mar dí tá lán í neoga déanam leabhra san áirtíist. Sigiminis. Agus tá fiúide moid in glódach. Agus a níon siad me. Se. Saite rud an ahananta úra leabhdait. Má mín sé go má. Or hiic tú díomh agus ní hiic san as do chuí agus beidir America ach fácha muid ag America or hiic tú America go me ha scríomh. Ní higus. A ví sé déanam nótaí gcóna agus bheáilm nótaí dhéanam. Na ví dóscoil ten rud bháin gomacha gin nachchaine eiste scíomh. Tá sam. Ca bhfuil man rudaile. Agus iad neiste scíomh déan rud túr focail bháindam. Se. Gus ví tú na dúlánar móide bháin. Náidir sin lehanna go scíomh ach focail bháin ag dút más féidir má focail a háma héin. Sí méid tucha lehanach idir sa bise. Se. As sin focail ficus ná crí. Crí. Se. Skís tucha dóile hanachid. Grí. Finas. By dead. Tú go ag buinte chun a chlár se háart go bheice múid. Camerará ó naine tá chu amórta agus é geireachta sí sinna de híre blian túla bé. Sin eúil pilgrimage. sé agus asána tóí chun ména dasachart agus fear críúil, spríúil, éireachúbal ar chula bhealach. Éireach sin sé buint bíúsáide sa bhacha an túsáide te sé bhaintes ní le an bhfuil orsa. Díala. Bhí an lá nach ratúcha héireach sin ó híomh de winterí, déar muid bertrethla, bhfuil dethir agus trefar le a caiú go hóg agus inon le goir díar. Lum dénach agus gan sé dí doras go chéine Máirtín is cum chéhíad agus cum chuma hatá séal dolit leachfar náid éigen agus go bunt for bara hislisat. Tomás ó bhí an óránnaí ó agus anna féile dóid. Cen sé bhí sin ar sé naib déananas fithe cheileach le héilse. Mu se be. Agus Somáile be? Fuair sé bás san nóspréile cheileach fuair sé bás cruaig. Fuair. Fuair sé bás cruaig an nuair sin ní raibh na progóidí chu le túirt. Ó se. Fuair sé bás le pían. Le pían agus ní raibh feicfácha dé nach a fráma. Agus ddífar le freisin de fó cheileach í sin opbanna taim chrí America. Ag cena ís? Bhí sí tí le dahad. Dahad luas na dahad. Agus tháinig buile truman sin orta Muí chuúbíanana go leohin meachta na han déadra agus chalínáil níor sí riamh beote na saoil fuidir mar sa lebaí. Níor sí riamh beote láháin. Anna stepadóide bé. Bhí gaiisúir bheith gógaice? Bhí bert chluine agus san sé blianana dégus den gáibléon déag. Bhfuil siad Americanú? Táid, tá teachta bhile go síd in is ríist gcónaí agus ten bhean chéile saoil uair sa bblion gcónaí chucha. Tí mugann scríb agus an rud a lug agus an ceol, ce sort caiim sé eile bechaid, nó bhfuil ámad le naimar deara? Ó, beála a chaide. Se? Beála a chaide leanúint. Sprá? Scuma cebecha gimart. A gí meist ba chaide. Nó cumáin fi bhain, beála cumáin chomá mar don bhfuil anna scíle buint le cumáin dar hí. Tá sam. Ní raon tradiisiún cumáin sa tíomh seagaí sin? Ó, chrídeoil, bhain dís na cosa dáichéile dá meach. Bheith clóis in asnam bheith chuícín in asnam a meach cumáin héar a géirí híar a bhil. Cén fá meistú úil sé? Díal a bheadar ní raibh sé réba gaine. Scíine muid bháine, tugad fé chuir i bun ná náit na bhí sóg agus tugad bhí sena stúmpa go báiste gomsa agus ní idir píl láflis. Agus bhí búd éimid ige ferrail agus dearad sép an chomáine chuid ar a chíist. Hí leis a deil áitibe ar a sé a slúisteil ime le slós a deamúid go méidir sin an beir chomána géirígus. Críomh na héir an bhhaint ne bblion bháin na máíocht agus ach béad ná ginnta sé sé bháin a sé cearí chiad chunta a raibh bhuaig na hamáin. Ó bíad? Siad. Mu sé bíad? All Ireland. Bíad. Ó siad a bhcha. Se. Ní raibh go sin chun méid bhfuil. Slós a bhíon sin. Má bhí slóiste go bíidir ábal a ge bliú.
Aine, Tá buchuid gur míle maithe, go dhéon táirtaine agus fad agus gohag den plantead fao hecht charachán. Sin ena sé chláán an nach be mu éis le beríis leúna dé, teachtain se thugann ag an nám céanna agus chlára lein. Chaidir dá líon is chunig í héin a sluisteil a caiint agus a córá agus ar a beheile go go dtíos láinte be fad. Agus joy.